Hey, ¿qué tal amigos de YouTube? Yo soy Abraham Hernández Campa de su canal Tu Mundo Android. Este video se va a tratar sobre la aplicación Dolby Atmos que se va a flashear por el recovery WRP. Primero que nada necesitan ya tener el bootloader desbloqueado. Ya que tengan el bootloader desbloqueado, también necesitan tener el recovery WRP. Y una vez de que tengan ambas cosas, vamos a entrar al cajón de aplicaciones y nos vamos a configuración. Deslizamos hacia abajo acerca de dispositivo y buscamos la opción el número de compilación y le picamos 5 o 7 veces hasta que te diga que ya eres programador. Una vez de que seas programador, entramos a opciones del programador. Activamos depuración en Android o depuración por USB para que así pasen el zip que les dejaré en el link de descarga a su micro SD. Una vez de que tengan esto, entramos a modo fastboot, a modo fastboot, o si tienen la opción de entrar a recovery sería más fácil, pero y si no tienen esa opción, entramos a modo fastboot. Lo apagamos y una vez que tengan apagado el dispositivo, entramos a modo fastboot. Si ustedes no saben cómo entrar a modo fastboot, recuerden que es botón power y botón volumen menos durante 5 segundos. Recuerden suscribirse y dar like. Una vez que estemos en modo fastboot, deslizamos hacia abajo con el volumen menos. Vamos a seleccionar recovery con volumen más y aquí esperamos a que entre al recovery TWRP. Como ven, es el recovery Teamwin Recovery Project 3.0.0. Esperamos a que... Bueno, una vez de que ya estén en recovery, vamos a install y buscamos la opción Select Storage y seleccionamos tarjeta SD, que viene siendo su micro SD, y buscamos el archivo en zip y vamos a deslizar para el flasheo. Aquí ya empezó a flashear, solo esperamos a que terminó. Bueno, aquí ya terminó y vamos a dar wipe cache y dalving. Deslizamos. Esto servirá para que la aplicación cargue correctamente. Una vez de que ya hayan hecho el wipe, le damos en donde diga Reboot System y aquí vamos a esperar a que cargue. Aquí solo hay que esperar unos 5 minutos a que cargue la ROM y le saldrá una opción de optimizando aplicaciones. Y aquí, como ustedes ven y como les dije, están optimizando las aplicaciones. Esto tardará según las aplicaciones que tenga. Aquí, como ven, está optimizando la aplicación 28 de 74. Sean pacientes, esto tardará unos 10 minutos como máximo. Y en un momento regresamos. Y aquí, como ven, ya cargó. Ya optimizaron las aplicaciones. Y entramos. Les va a dejar una aplicación que se llama Dolby Atmos. Y esperamos a que reinicie. Y para eso vamos a escoger una canción que quieran. Listas. Vamos a poner, no sé, esta. Vamos a comprobar de que sí sirva. Vamos a subirle aquí al ecualizador. Vamos a
a seleccionar volumen level. Y aquí como ven sí sirve la ROM. Esta aplicación les ayudará a aumentar el volumen de su bocina. Bueno amigos, eso sería todo por hoy. No olviden suscribirse, dar like y comentar. Hasta el próximo video.